kɛ la̱th nhiamdu tin dhal kä ɣä. Tëkdä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä thuɔ̱k nhiamdu, cä kɛ la̱th nhiamdu kɛn rikä. Bia kɛ mal yɛn nɛy diaal in gui̱c in gua̱a̱m ɛ la̱r yɛ ta̱th lɔaac kɛ jɛn thaak ɛmɛ kɛ thok thiaŋ kɛ thok ruɔ̱n waaŋ thok war thok cäŋ daar la̱r kɛ yɛ kɛ jɛn gua̱th ŋuan ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö banɛ ben kä dämandun wi̱can ba ŋua̱a̱ŋ bɛ yɛ bɛ luɔm tia̱a̱ wanɛmɛ. Tëëkɛ ti biɛ bɛ luɔm yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ŋɔ kɛ ɣöö bia kɛ liŋ. Yɛn nɛy diaal in gui̱c ɛ gua̱a̱m ɔ ti ti latdä kɛ kɛ ciöt nɛɛni naath kɛnɛ ciöt bärɛ. La ɣöö täämɛ mɛn kui̱ yɛn ɛ mɛn luɔmɛ yɛ. Tëëkɛ mi a beni, mi a beni, mi a bi bärɛ näkni. Tëëkɛ mi a beni, mi a bi bärɛ näkni. Kɛ ni̱ni tɔ̱ ti a beni. Tëë mi a beni, mi a bi bärɛ näkni. A ci mɔ a nuɔ̱ɔ̱ri, tëëkɛ nɛy ti a beni ti bi bärɛ bɛ näk. Ɛ täämɛ kɛ ɣöö bikɛ a juɔ̱ɔ̱r ɛ näk bärɔ, bikɛ rɔ barɛ tiɛc ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal, bikɛ rɔ barɛ tiɛc ni nuɔ̱ɔ̱ri. Dee kulɛ lar ɛ ɣöö yɛn nɛy diaal tin ciaali nɛy ti naath ti la bäär wa cuɔt piny ɔ duëlikun ti näk nuääri nɛmɛ ja tet kädun. Ɣöö ca nɛn cäŋ yɛn nakä kɛ ɣöö jul ɣöö baŋ mi kɔ̱a̱mkɛ kɛ piny kä Gambɛl yuakɛ yiɛc kɛn diaal. Tin diaal bä diaal yi kɛn puɔt wäkɛ rɔ cuɔt ni duëli kä Niwlɛ. Kä cu yɛn ŋäc jakä jaak ɣöö cup kɛ wäkɛ duëli. Kä kɛ kɛn yian näk. Cäŋ i̱ yaŋ i̱ mëë yɛ tuɔɔk. Cikɛ rɔ nyɔk cuɔt ji̱ duëli nyɔk. Yɛn nɛy ti naath mi la bär wa cuɔt ji̱ duëli cäŋ ɛ jɛn ji̱ ram mi raan ɛmɔ. Mi ji̱n cuɔt rɔ ji̱ duël thɔr bär. Dee ji̱ näk. Daa wä cuɔɔn ni ji̱ daa näk ni ji̱. Ma la kär wa cuɔt ji̱ duëli kɔn. Kɛ yiey di te di thil kä kɔn ɔ kä kɔn yumɛn di kɛl. Kɛ yiey di te di. Yiey di ka̱n ka̱m kɔn tɔn. Kɛ yiey di te di. Kiɛ kɛ yiey di ka̱n ka̱m bärɔ. Kɛ yiey di te di. Ŋäla bärɔ a barɔ. Bikɛ rɔ bɛ cuɔt ji̱ duëli kɔn. Pan kɛ yɛ mëë yɛ tuɔɔk thar pa̱a̱m. Gaŋ yɛn kɛ pök pök nɛ mɛ ram mi a ca watdä näkni. Gat mi a watdä näk cäŋ i̱. Yorɔ ni rɔ nhiam nath i̱ cuarɛ bärɛ näk, cuarɛ bärɛ näk. Kä däman in dapä kɛ kɛl. Jɛn ca näk ɔ. Cu yuɔrɔ rɔ nhiam nath la gaŋ ɛ na. I̱ ca bärɛ näk. Gat i̱ yɔ a gat bɛl mi a näk ɛ nek ɛ kuäär thäŋ kuec. Ci ram mi gɔaa. Ci gurɛ wä yuɔrɔ rɔ nhiam nath pan ŋäc yɛ thar pa̱a̱m. Cuarɛ kɛ näk, cuarɛ kɛ näk. Kä larɛ. Cuarɛ kɛ näk, cuarɛ kɛ näk. Cuarɛ bärɛ näk. Kä ca däman näk cäŋ i̱. Ku la dɔ̱r mi ben in ɛmɔ mɛ te jɛ mɔ däman gat bɛl ɛmɔ. Ɛ dɔ̱r mi gɛn dɔ̱r ɛmɔ. Täämɛ tëëkɛ mi di̱i̱t mi bi ben mi bi bärɛ näk kärɔ̱diɛn. Thilɛ mi bi kɔn guäär thi̱n. Bat ŋa̱cɛ jɛ gua̱a̱ ɣöö la̱rɛ jɛ yɛ ŋot ɛ kɛn ɛ ben ɛ ɣöö ɛn ɛ bärɛ bi rɔ cuɔt duëër anɔ. Cu ni rɛc ami a cɛ bä raar. Kä cu nhɔk ɣöö bëë duëël bä kɔŋ ɛ yamɛ bi kip. Bä wä. Kɔn dee mi kɔn inak kɔn dee dee mi kɔn wä kɔn cuɔt ni rɔ duëël bär. Dee kɛ cuɔt ni kɔn rɛc ami nak kɛn kɔn. Ci kɛn dee päl. Yɛn Nuääri, ciaŋdun ɛmɔ, kanɛ kɔn ŋa̱c a gɔaa Kuoth a cak yɛ mɔ, a Kuoth mi jiääk, Kuoth mi jiääk ɛlɔ̱ŋ, a Kuoth mi jiääk cak yɛ mɔ, ciɛ Kuoth mi gɔaa. Kuoth mi jiääk, mi jiääk, mi kanɛ nɛy tin kɔŋ, kɛ kuth diaal i̱ cak nɛy tin kɔŋ dee thilɛ kɛ päl päl. Mɛ te yɛn kɛ päl päl kä la nakä ni yɛ, Kuoth mi te din, Kuoth mi go̱o̱ri wä ba na thuk ɔ. A Kuoth mi te di cak yɛ mɔ. Kuoth mi te di̱i̱n Kuoth a dee yɛ cak ɔ. Mɛ dee yɛn a nhɔk ni gua̱n tɛɛr ɔ bɛ ben duëël bɛ yɛ ben a. Kä näk a yɛ raar kä cot yɛn a duëël. Kä pay ji̱n näk pan. A Kuoth a dee di Kuoth mɔ. Yɛn ba lar yɛ, yɛn Nuääri kɛ bär. Bär bakɛ joc a na̱a̱k kɛ ni̱ni ti nɛy ti bikɛ joc ni kɛ katɛ, a wänä kɛ pɔkɛtɛ, a wänä kɛ pɔkɛt or something, pɔkɛw. A ben kɛ ŋa̱c cual i̱ thar pa̱a̱m, a bäkɛ wä com, a wänä kɛ a buɔl. Bakɛ yi̱k joc kɛ ni̱ni ti. Bikɛ wä luäk kärɔ duëlikun kɛ ni̱ni ti. Cɛ mëë ca̱ŋ yɛ mëë juɔcɛ kɛ a buny, mɛ na̱k kɛ peny a buny ɔ. La wä cukɛ rɔ cuɔt ji̱ duëlikun. Bi yɛn kɛ cuɔt kɛn rɔ duëli. Kä pay kɛ yɛn ŋäk cäŋ. Mɛ lar yɛ kɔn nuäri. Mɛ thiee tɛ kɔnɛ ɛŋu ci kɔnɛ lɛ kap cuɔ̱ŋ mɛth ɔ. Dee kɔn mɛ ci bärɛ tekɛ mercy dee kɔn la dɔp. Ɣöö bɛ te mercy dee kɔn lɛ dɔp. Mercy mɔ dee lɛ kap jɔk. Mi raan ben ni nɛn cot rɔ duelu näkä. Kɛ gua̱n tɛɛru. Ɛn täämɛ ka luaar ɣɔn ka thi̱n ka ruac kɛn ɛ ciekädan. Ciekädan jɛ ku luɔc ala ba̱a̱r, ala ba̱a̱r, ala alamatu, ala Debora alamatu, ala kiɛ diɛk doctor alamatu. Cɛ ku luɔc la ba̱a̱r ɛn ba̱a̱r ɛn ba̱a̱r. Cɛ jɔ̱ŋ na ɛ thilɛ ba̱a̱r yan kɛ. Ɛ thilɛ ba̱a̱r mi nakɛ. Ma mi go̱o̱r yɛn ɛ wiaa yandun yɛn nuääri. Dämɛ cɛ ku jaŋ ni jaak ɣöö ku gat luaar ɣɔn kɛc kɛ kɛc ɛn jiääk ɛn. Man ba ku woc run ba woc ni kä Adith. Dämɛ lo̱k ɣöö wä na yɔ̱a̱t kɛ kuäär Abi kä gat luaar ɣɔn ay ay ay, don't call Abi. Cu Abi cɔl, don't call Abi please. Don't call. Kä lo̱k ɣöö ben raar wä na kuäär Abi. La wä lo̱k ɛ yɛ kɛ ɣöö kuäär ba wä ka̱m gat luaar ɣɔn nhiamdɛ. Ɛ guiy ɛ tɛny kɛ ɣöö kɛ bɛr ɛ täämɛ gɔaa ca kɛ käp ɛ buny. Ɛ gɔaa ɣöö gul ka kɛn terrorist ni. Kɛ kɛn terrorist ni tin te kä Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö ca jek ɛ ɣöö nɛnɛ a buɔl mi la na nak ɛ ni ciaŋ thi̱n. Te terrorist thi̱n. A kumɛ dee a tɛ̈k ɛ gua̱a̱mɔ kɛ ɣöö näkɛ kɛ mɛ ba̱a̱ŋ kumɛ, näkɛ kɛ mɛ buny, näkɛ kɛ mɛ ɛn raan näkɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱mɔ te terrorist thi̱n. Ca jek ɛ gua̱a̱ ɣöö kɛn kua̱r a buɔl ba kɛ naŋ ɛ thiec ji̱n. Kä mi kä ŋa̱t ɛ kä Gambɛlɛ lo̱k ciek ɣöö yian kɛ na. Kɛ ɣöö kɛn terrorist ni ti tekä a buɔl ɔ kɛn yi̱t teŋ. La ɣöö ya kuäär yi̱t teŋ no̱o̱ŋ, ya kuäär a buɔl no̱o̱ŋ ba kɛ la̱th gua̱a̱k kɛn. Yian kɛ kɛ lo̱k ɣöö yian kɛ kɛ. Yɛn nɛy te lo̱k ɣöö yɛn ciek ɛmɔ mɔ mi lo̱k ɣöö yian kɛ na. Luɔt kɛ ni ŋu. Mɛn dɔ̱ŋ jɛn ɛ ŋa bä la̱r yɛ. Ca yɛ jiök. Ɛ ciek ɛmɔ mi wä yɛn jiɛɛn wä yɛn bɛr wä näk. Thilɛ ram bi nɛy ɛ go̱o̱r i̱ ci raan näk. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ yɛ bɛr näk ɛ yɛ näk kɛn yɛ. Ca lar ɛ gat luaar ɣɔn ɛ ɣöö nɛnɛ. Wiaa raar man yuth bärɛ wiaa yuɔ̱ɔ̱th ɛ jɛ ram ɛ bi ben nɔ i̱ wëë ko̱o̱r bä ruac kɛ jɛ. Ɛ ciɛk kɛ lak ɛn. Dee jɛ ba wä luɔny kɛ mɔ ta̱a̱ thi̱n bä lar ɛ ɣöö ca luɔny. Mɛn wä yɛn kɛ tet kɛ jɛ yɛn nuääri mɛ wä yɛn ɛ tet kɛ jɛ cia wä. Ɛ ɣöö di bi yɛn ɛ gat luaar ɣɔn dee kac nhiamdun. Bɛ yɛ bo̱th kɛ macdɛ la wanɛ ko̱o̱r wanɛ. Ɛ la ɣöö yɛ gat luaar ɣɔn ɛ ku kɛc kuanɛ wä yäŋ ba kɔn thuk ɛ jɛn go̱o̱r yɛn ɛ. Kua̱ kɛn dual mandun ci tuɔɔk rɛy lɔaacdun. Tëëdi ci dual i̱ yɛn gat luaar ɣɔn yɛ ka̱m cɔɔc dee ŋu lɛl gat. Gat luaar tuut in yɛ kɔn ka̱m cɔɔc. Cia wee lik ba yɛ lɛl i̱ yɛn nɛy di naath kä wi̱i̱ yɛn. Ɛ yɛ ɣöö ca gat ɛ wä näk ɛ yɛ ɣöö ca yɔ lɛl wä nak ɛ bɛr bi gat yɛ ca gat ɛ man näk kiɛ gurɛ. Bɛ lɛ wä kac ni am naath gaŋ ɛ na i̱ cu bɛr ɛ näk. Bɛ lät i̱ dikɛ yɛ gat ku yɛn na wi̱c na confuse ɔ. Bɛ tëëdi. Dhɔriɛn kɛn bär. Piny kɛw, piny kɛw. Kɛn katɛ kɛ a buɔl. Bikɛ waŋ kɛ ni̱n ti a ben. Okay. Bikɛ waŋ kɛ ni̱n ti a ben. But ji̱ ram mɔ bɛ te lɔcdu ɣöö wi̱i̱ gek kɛ mɔ dɔɔr. Kac ni raar thilɛ ram bi guɔ̱ɔ̱r. Thilɛ ram bi guɔ̱ɔ̱r. Okay. La wun täämɛ ka nuääri president ba wä kam kɔn. Ɛ wun wi̱c ɣala abi. Am bɛr mi ɛ kɛn nɛ kɛn kɔn kɛ go̱o̱r ti kɔn a president ba kɛ yi̱k juɔc kɛ Gambɛlɛ bikɛ yi̱k wä ni kɛ dimä bikɛ region diɛn wä la̱t ni kɛ dimä. Ci kɛn bi te kɛɛl kɛ na. Ku ram mi cɛy-tan mi thɔl mi cɛn ɣɛn ɛmɔ ca tëëk kɛ na kɛɛl. Bɛ wä ni kä dimä bikɛ rɔ wä moc kɛ region diɛn. Gambɛl nɛmɛ bikɛ jiɛn thin ɛ wä ni jɔk kɛɛl wä a buɔl wä panyɛ do. Thilɛ ram ba nɛn ni Gambɛl i̱ te na kɛ kɛɛl kɛ kok kɛ nɛy te lo̱ŋ na. Bikɛ wä ni kä dimä bikɛ rɔ wä moc kɛ region diɛn. Bikɛ na yo̱ ciɛŋ kä rɔ̱diɛn thilɛ ram do̱rkɛ. Nɛy dee a lo̱k ɛ wen ɛn ɛ cieŋ kɛ na kɛɛl kä cual na region ɛ kɛɛl. Ɛ lɛ̈ɛ̈n ɛ cu kɛn ɛmɛ jek ɔ, ɛ lɛ̈ɛ̈n ɛ cu kɛn ɛ tɛɛr ɔ. Mɛ kä Ethiopia mɛ kuac kɛ mɔ lɛ̈ɛ̈n ɛ cua tɛɛr ɛ kɛn ɛ cua kɛp kɛ ko̱r ɛ lɛ̈ɛ̈n ɛ. Lɛn Ethiopia mɛ. Ɛn duŋ Gambɛla mɛ region mɛ kɛɛliw kua liberate ɛ Nuɔri. Kɛ Nuɔri ku jɛ liberate thilɛ kɛ mi cikɛ liberate rɛydɛ. Mëë dan ɛ te Italia thi̱n. Thilɛ bar mi ci ben tëë ko̱r Italia mi wee. Teni Italia ni kɛ Gambɛl kɛ Nuɔri ku bär teni kɛn wi̱i̱ kiɛr kiɛn a thɔŋ mɔ. Thilɛ ram mi go̱o̱r wee bi ben kɛ Italia kɛ lo̱k kɛ Liŋli̱th. Kɛ kɔn kɛ tiet kɛ kä Gambɛl ɛ mëë dan. Buay nyɛl tɛny, buay nyɛl tɛl kä cieŋ jan. Jan ɛ nyieny kɛ kɛ buc kɛ ŋa̱t kä bä kɛ Liŋli̱th. Thilɛ bar mi yɛ luäk kɛ ko̱r. Thilɛ bar mi yɛ luäk kɛ ko̱r. La wen i̱ cieŋ jan ni kɛ thɔŋ mɔ. Ni pur wen ni bɛ wä luny jɔk bɛ ben kɛ Gambɛl nyieny ɛ kɛ. Kɛ Nuɔri tiɛ kɔn. Thilɛ bar mi yi ben i̱ nyieny kɛ Italia kɛnɛ Burundi kɛ Rwanda. Mɛni mëë ya cuɔl juak ya joc ɛ jɛn wut ëë cual i̱ ja̱ ŋuan kä jiök kɔw. Cu rɔ bar kä Gambɛl ni kä päm cuɔl juakda. Jɛn gua̱a̱m ëë kualɛ wä bok thi̱n kɛ mac. Okay. Ɛn cuɔl juak raan nyanyɛ tuuk. Raan nyanyɛ wan. Nyieny kɛn kɛ Sudan. Cu Liŋli̱th cu kulɛ wä jek diëër wä ben thɔŋ mi cam ni di ri̱i̱ndɛ. Cɛ ŋa̱cni wä cɛ Liŋli̱th raan cam cu yo̱o̱k ben jɛ wä na ja̱ ŋuan mɔ lɛt. Jɛn i̱ kua̱r ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ ja̱ ŋuan kɛ jɛ mɛn mëë cɛ wä ni ro̱l buny. Cua kulɛ wä bok ni kä päm cuɔl juakdan. Cɛ tɛɛr i̱ ko̱r Gambɛl tɛɛr ɛn i̱ ko̱r. Kä wen nɛ go̱r kɛ nakdɛ kɛ nyanyɛ wan. Cɛn ca ci kɔn ɛ yo̱o̱ ben lɛl bä gua̱a̱ŋ wen nɛ gulɛ tɛɛr ko̱r Liŋli̱th bä. An Liŋli̱th ɛmɔ ci ko̱r cuɔl juaak rɔ mat kɔɔr. Den mëë ya cuɔl juaak näk cu gat cuɔl juaak ni mak col cu kulɛ ŋɛ̈ɛ̈ny nyɔk. Cu ko̱r ku tɛɛr ɛ jɛn. Kɛnɛ thok wath pal kɛ wä pal wath. Gat ri kɔn tëë nyieny ɛ Liŋli̱th ko̱ ya buay bɛ näk ɛ ni kä yiëë dit. Buay nyɛl tɛl ca bɛ näk kä yiëë di raan toor Morocco. Raan toor Morocco te rɛ bi ji̱ thi̱n ɛ täämɛ ɛ jɛn dhɔr buɔyni buay nyɛl tɛl. Tɛl ɛ tɛl ɛ tɛl ɛ ŋa̱t inɔ. Ciɛ kɛ cieŋ kɛn ciɛ man kɛn. Kɛ kɛn yieŋ kɛn te buay nyɛl tɛny tɛl tɛl ɔ. Jɛ ram ëë ya bɛ näk ɛ ni Liŋli̱th wä bok ɛ ni yɛ. Cua yi wä näk cua yi Liŋli̱th cua ja̱ ŋuan a wä. Diɛ wä jɛ tëëkɛ buay i̱ cɛ tɛth dɛ tɔ̱r kɛ guam ni diɛ wä jɛ buay i̱ cɛ li̱w. Then cu ko̱r ɛmɛ ko̱r ɛ ga̱a̱n ɛn ɛmɛ. Cu rɔ yo̱o̱ ben lɛl cua Liŋli̱th cu joc. Italia. Mëë yɛ wut ɛmɛ cuɔl juak ɛn ɛ wut i̱ cual i̱ Yɔ̱ŋ Kiɛɛr cikɛ wä ko̱o̱l lo̱k cikɛ mal lo̱k kä Khartoum. Cu Yɔ̱ŋ Kiɛɛr cu yi täŋ yo̱o̱ pua̱t. Cu cuɔl juak yo̱o̱ wänä kä Gambɛl cu ko̱r yo̱o̱ wä di̱t ɛ thɔŋ mi kɛ Italia. Cua Italia yo̱o̱ juuc ɛ thok wath pal kɛ mak col kɛ wä pal wal kɛ ŋa gal diaal yo̱o̱ rɔ yo̱o̱ cu ko̱r yo̱o̱ jiɛk. Ca na yo̱o̱ joc. Okay. Ɛ täämɛ yɛn Nuääri Gambɛl ciɛ duŋ bär. Bär ɛ lar ɣöö duŋdiɛn kacä jɛ. Ciɛ duŋdiɛn. Thilɛ kɛ ciöt mi te thi̱n. Thilɛ kɛ ciöt. Kɛ ciötdan. Ɣöö ko̱r wëë di̱t ni mëë ya cuɔl juaak wä näk cu gaat kɛ yo̱o̱ ŋɛ̈ny. Ko̱ tëë gaat ŋuan. Ca Liŋli̱th cu joc ko̱ yɛ kɛn gua̱n ca gua̱ndiɛn näk. Ŋa̱r yo̱o̱ man nɛy diaal na cu wä. Okay. Bol Ɔbɔŋ. Bol Ɔbɔŋ man, shut up. Thilɛ Uganda mi go̱o̱r kɛn gua̱a̱mɛ. Okay. Obaŋ Omuɔt. Cɔl rɔ Obaŋ Omuɔt kä ji̱n Bol Ɔbɔŋ mi tekä Uganda gua̱a̱ ciɛ ji̱n ji̱n ila tekä di̱mɛ wanɛ. Na wä ŋɔ̱ŋ ɛ ji̱n bar kä ji̱n Uganda. Ciɛ ji̱n nɛmɛ cual i̱ Acol mɛ. Na wä ŋɔ̱ŋ ɛ ji̱n Uganda. Shut up. Ci tekä Gambɛl. La ɣöö täämɛ nɔmɔ yɛn ɛ na la̱rä ni yɛ wɛy. Ɛn lat bärɛ i̱ ɛ mundiɛn. Ɛn ŋa̱t i̱ ɛn Gambɛl ciɛ mundiɛn thilɛ kɛ mun thi̱n ɛ mun nɛɛn di naath. Amɛ gun a tuɔr ɣɔ̱n ɛmɛ wä na bunyɛ juäl thäŋ kɛr nyaŋ ni dan jɛ naŋ na buny ma thilɛ bäri tekɛ Gambɛl ni. Bäri tɔ̱ wä kɛ nööŋ wut mi yɔa thok wath pal kua ben kua ben wi̱c nɛy liŋ ɛ li̱th joc cukɛ gulɛ ben yom ɛn ganä diaal kɔn i̱ thec in gɛrɛ dɛn i̱ te kɔn. Piɛth kɛ tet ɛ kɛn Italian ɛ wänä jɔk kuiɛr mɛn gan ɛ diaal kɔn thilɛ ba̱r mi dee mɛn gan guɔ. Mëë dan la tɛn tiɛc ŋuan thi̱n ɛ New Land dan. Mëë la cuɔl ko̱o̱r ɛ nyieny kɛ kɛ. Cuɔl ko̱o̱r mëë la nyieny ɛ bär kä ruaadɛ. La tɛn tiɛc ŋuan thi̱n bä diaal nyieny kɛ kɛ cuɔl ko̱o̱r kä rɔ. Ŋäc yɛn ɛŋu dual kɛ kɔn ɔ ro̱o̱l mi ro̱o̱l lan. Kɛ cäŋ kua lar ɣöö yɛn nɛy ti kur ŋuan kä ro̱o̱diɛn wiaa da̱k ɛ ya buɔl ŋa buɔl thilɛ cap thilɛ luɔt da̱k da̱k ɛ one day. Kä thilɛ ram dee kɔn bä jiök ɛ cu ŋuä da̱k yɛn a buɔl. Buny diaal ɛ ɣɛp ɣɛp ti la wiaa mat kɛ ko̱o̱r ɛ kui̱c kɛn luɔt ɛmɛ. Cäŋ ɛ bakɛ thuat piny ɔ. Kɛ ŋäc ŋa̱c kɛ ko̱r yɛn ɛ gɔaa ɣöö mëë yikɛ wä kä Nyabok ɛ lɛk yikɛ wä kɛn ɛ ciek. Mëë yikɛ wä Lɔɔkä cu kɛn ɛ ciek. Mëë yikɛ ben kä ŋa̱t ɛ kä Larɛ cu kɛn ɛ ciek. Kɛ buny ŋäc na ŋa̱c kɛ ko̱r yɛn ciek kɛ kɛn nɛy den dee na dualä kɛ mi ɣɔr kɛn bär dee kɛ yɔr kɛ bär kiɛn kɛn. Ŋäc yɛn ruac ɛmɔ larɛ yɛ. Wi̱cdun ca thap. Kɛn ti nyɛ ŋa̱c ti ci kɛ kɛn tɔ̱ thilɛ kɔn ŋuk kɛ kɛn ti cua bär. Bär lo̱k kɛn wä cuŋ cieŋ kɛ raan kɛl. Tëë mi lat ɛ mun bär, tëë mun bär mɛ yɛ go̱o̱r ɛn gua̱a̱mɔ. Mun Ethiopia mɔ, mun Nuääri kɛn diaal, mun Kumɔ, mun Wufo, mun Majaŋgɛr. Dee kɛn wä lat ɛ wä mundiɛn, mun Ethiopia kɛ liw. Ni wä ci na puɔt kä a buɔl. Ci wä kɛn politician ni Nuääri duaarɛ ti. Kɛn wi̱i̱ a kɛn ni ɛ mun bär. Mun bär ŋa? Kɛn ti ni politician Nuääri rɔ go̱r yɛn wä banɛ kɛ käp ɛ gua̱a̱. Ba kɛ yi̱k nyuɔth wä nɛmɛ cɛ gua̱a̱. Mi waran näk. Ba ciɛ man ni jiök yio̱o̱r ɛ rɔ mi go̱r yɛn ko̱r. Bi kɛn ɛ lɛ met ɣɔn kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Cɛ bia jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ. Okay. Ji̱n Bol lɔ bä ŋa̱c yɛn ji̱n ɣä US wanɛ mɛ ji̱n Uganda cua ɣa̱c ciöl ɛmɛ ŋɔ̱ŋ na kɛ ɣöö ku bä depend. Ŋa̱c kɛ ji̱ cu wi̱c na ŋɔ̱ŋ. I know you. Ci yɛn ji̱n i̱ la Bol a puɔr i̱ wuma bɛ bɛ caŋ a Bol i̱ wuma bɛ bɛ. Kä Dima, we know you already. Cɔl rɔ i̱ wumɔ i̱ wä baŋ wumɔt kä cua li Bol lɔ bɔŋ. Mi jɛ ŋa̱t mi a ciöl wanɛ mɛ dee yi kui̱ny nɛ. A yɛn tëë mi bi bär nak kɛ ni̱n ti mɛn lar a yɛ. Yɛn Nuääri ŋa̱c a mɛn jɛ lar tëë mi bi bär nak kɛ ni̱n ti lar a yɛn yɛ. But cuarɛ kɛ läth duëli. Ɛ raan ci ba luäk i̱ wee cuɔt duël. Ji̱ ram ɛ yi ba luäk ɔ run ba yi ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn yɛn nɛy di näk na rɛy wec. Ba yi lät kä mɛn lat ji̱. Cia liŋ. Ba yi lat kä mɛ lat ji̱. Kɛ yɛn cia rɔ jek yɛn bär a cuɔt duël. Ayɔ, cuarɛ näk. Ayɔ, bi kuɔth raan pälikä gua̱di̱n cuarɛ näk. Ayɔ. Mɛrsi a te yɛm mɛ thilɛ jakä bär. Mɛ la yɛn te mɛrsi kɛ ram mi näk kɔn. Gat du mɛ ya näk cäŋ nɛn a PhD mɔ. Mi ya wul näk dee pi̱i̱ dee wee ya PhD nuɛr nä. Ni cieŋ ja̱a̱n kɛn gat ni col gat rɛw ti ca wul ba. Bi ni kɛn gui̱c ni kɛn ni näk in cieŋ ja̱a̱n thilɛ ram col raan. Ram mi ca näk pan ni da pak ka̱n col kuɔ̱ny mi te dee ja̱a̱n. Barkɛ yɛ mɛn PhD ni kun kä bɛ̈ŋ ni kä nyuuri yɛ. Dɔ̱ gua̱a̱cdi. Yɛn ɛ na wä thuk duëli, ɛ na wä thuk duëli. Ŋa ba lɛl kɛ baba ci nɛ lo̱k. Cuarɛ lɛ baba i̱ Gajiok, Gajak, ɛ Lua, ɛ Kuecieŋ, ɛ Pangak. Pal jɛ tɔtɔ. Lɛl lɛ jɛ wä ya näŋ ran yɛ waw bi jiɛn i̱ ciɛ waw ba kä wä näk ɛ bär. Yɔm i̱ ɛ dee nyuɔ go̱r ko̱r ciɛ waw bɛ yur mɔ ciɛ waw bɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal bɛ. Kä yɔm mi ya näŋ dhol yɛn ca̱a̱ny bɛ jiɛn a ca̱a̱ny bɛ raan wä näk. Yɔ ba ben mi wä dee ni wä ben i̱ go̱r jɛ ba ben tɛɛr ɛn kumɛ nɛy diaal. Okay? Ba ben tɛɛr ko̱rɛ. Ko depend raandiɛn. Mi a Gajiok ya näk a Gajiok jian a wiaa nak a na. Cuarɛ bi lar ɛ mun Gajak ca raan näk ca raan da näk ɔn Gajiok. Ɛ Gajak ŋu cia wä ko̱rɔ ko jɛ ruany in lat yɛn. Ni ciaŋ. Ɛ Gajak yɛn na pal pɛn Ethiopia kua na kä ji̱n ni. Kä ji̱n Nuɔr bä. Kä ji̱n Nuɔr. Kulɛ wä wi̱i̱ lan ŋu. Ni ɛ ɣöö te na wä kua̱r dit John Kaŋ Tut ŋu mɛ dol cieŋ gi̱ ŋa̱r. Dol cieŋ mɛ nya buɔy lɛɛk. Kä ŋäcɛ ciɛ yɛn ku gɔn depend on a wal kä parliament. Tëë Gaajaŋ ku na depend on wanɔ. Ma cualɛ Tut, Tut ŋa̱t Thomas Tut la Tut Puk. Ɛ ŋa̱t ɛ defense minister ɛn ka̱p ni kumɛ Ethiopia kɛ liw. Ɛ ŋa̱t lɛl ŋot ɔ ma bi yɛn ɛ yɛn Gaajiok ɛ wee lɛl na ruac ɛ Gaajaak ɛ cikɛ na pal näk thilɛ Gaajaŋ mi ci wee ɛn wanɔ. Kä ŋuɔ̱ŋ yɛn na kɛ ruac Gaajaak yikɛ na ja̱a̱n nak ɛ bär. Ɛŋu yikɛn ko̱r kapɔ kä nɛɛkun ɛ di̱t kɛ kɛn kun na lɛ wä cuɔt piny thɔŋ mi. Gaajaak thilɛ Gaajaak mi nhial ɛ Gaajiok ɛ liw mɛ te nhial i̱ kä Ethiopia kɛ liw. Kä thilɛ mi lat yɛn ɛ lɛl yɛn ɛ wä gui̱cni ɣa̱li bia Gaajaak wanɛ ko̱r. Kä dee yɛn com ni ɛ kɛ nɛɛkun ɛ te rɛy parliament i̱. Manɛ mɔ din cɛ lät cua na bɛl ma mi wa raandun näk ram la jiɛn ca da̱ŋ ma näk. Wa ko̱o̱r ba gaat gua̱a̱r ba kɛ cɔl bi nɛy wä cak piny in dhɔr bärɛ mɔ. Ala kɔn yieŋ kui̱ kɛ ciɛk kɔn ciɛ yɔl a ciɛk kɔn ciɛ wuk waŋ a ciɛk kɔn ciɛ lɛŋ a ciɛk kɔn ciɛ waw a ciɛk kɔn ciɛ rɛŋ a ciɛk kɔn ciɛ ja̱a̱n a ciɛk kɔn ciɛ ca̱a̱ny a ciɛk kɔn thiäŋ a ciɛk. Ba nɛmɛ thuk kä kɛl na wä thuk duëlikiɛn. Cuarɛ lɛ ŋot ti tëëk ɛ Nuäär kɛl mi di̱i̱t mi te rɛy ɣɔa. I̱ a i̱ Gaajiok ŋäth diaanɛ la Gaajiok bia yɔm mi wee ben la ko̱r kä kumɛ bi na yiëth kɛ ɣa̱ diŋ. Ba yɛ luäk ba yɛ lor. Thilɛ mi dhal kɔn kä ko̱r kum. Kä mi wee ben yɔɔl a ko̱r nɛɛni diaal banɛ yiëë kɛ puny diaal. Mi wee wa in dee Nuäär in näk kä Ethiopia kä bitkɛ. Ɛ wee jiök gilɛ ni mɛ. Ɛ nyɛ ŋa̱c mi thil luɔt, it's a fucking shit. Thilɛ luɔt kä America. Ka yɛ ma wi̱i̱ ɛ nakä yɛ i̱ tëë mi lɛt. Mi nyɛ ŋa̱c i̱ dee wä kɛm ni yɛn dee col a wä yian thɔŋ. Tëë luɔt ni. Ŋuaŋ na yɛ jiök gilɛ näk na näk na ŋu. Kä ŋu ciakɛ näk mi näk wä jiök gilɛ. Näk kɛ gɛm bär wä jiök gilɛ lät ni paat kä ji̱n lät ni paat wä din. Ɛmɛ ya lar ɔŋ ɣöö a buɔl ba cuath ba cuath kɛ ni̱n ti kɛnɛ pokɛtɛ kɛnɛ piny kiɛw. A wänɛ kɛ mɛ cua kat ɛmɔ ba cuath thilɛ bar bi te jɔk kiɛɛr ɛ wanɛ. We don't need any Anyuak from Yiteng to Gambela. We don't need them. They will be run away by fire. We don't need any shit there. An te mi wee ben wee kua dhorkiɛn cuath kɛ cuath kɛ kɛ mac bakɛ yi̱k cuath kɛ mac. Thilɛ mi luäŋ kɛnɛ mɛnɛ wi̱c jiök gilɛ mi thil ciök bä tiɛɛr a bäŋ. Jäl yɛn ɛ la yak baaŋ mi ciök juɔc. Ɛ? Cath ɛ jak lak ɛ wä diek thilɛ luɔt. Ŋu ŋɔ̱ŋ na rɔ ɛ wä tëëk ɛ yio̱w duruak tin kool ɛ la̱t. Kɛ mɛr kɛ mɛ lät ɛn duruak diɛl ɛ la yio̱w diaal la yɛn ɛ a guic. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ pikni. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ thuɔ̱k. Cikɛ kɛn. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ thuɔ̱k, tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ka̱a̱cni. Pik new, pik money. Nyuuthä kɛ baŋ ɛn yio̱wdɛ, yio̱wdɛ. Ma bä nɛɛkiɛn ku thuk kɛ ni̱n ɛ tëë. You gonna finish your people, man, wä jiök gilɔ. You are going to finish your people. Ji̱n lät ni mi gua̱a̱th, you are not doing good thing, my friend. You are killing people too much. Kɛ bärkun, your Anyuak will be finished in this area. Ŋäc yɛn a wä nɛn Nuäär mi ya näk gua̱a̱m bɛ pua̱t kɛ duël in gua̱a̱m. Yɛn bär kui̱ yɛn a. La wä nɛmɛ go̱o̱rɛ ruac mi thuɔ̱k mi banɛ la̱t a gua̱a̱ kɛ kɛn bär. A yɛn Nuääri Gambɛla politician ni tɔ̱tɔ̱. Kɛ la rɔ wi̱i̱ a rɛk nhiam nath ɔ ba la̱r gaat Nuääri ɛn politician a bi jiɛt ɛ rɔ wä mɛr ɔ. Bia jiɛt ɛ nɛn ɔ ŋa̱a̱kɛ yɛ da̱a̱ duɔ̱ɔ̱p cakɛ jɛ kɛ muni bia nɛn kä ba ciɛ man muni nyi man lip. Ku jiök gilɛ mɛ tiɛw ŋui̱ mir ŋui̱ nyaŋɔk mɛ kui̱c ŋuak. Ma ba na ŋɔ̱ŋ ɛ jɛ fucking idiot. Ŋi̱i̱ mɛ ti kä lany ɛ tɛ ciɛ ŋäc kɛ jiäk kɛ te lat mɛ bä ciɛ muɔɔr joc wi̱i̱ car ɔ kɛ ni̱n ti gua̱a̱ bi lany thi̱n. Gua̱a̱ bikɛ wä cɔl thi̱n ɔ luɔ̱ny jɔk bäkɛ jaak wä ni kɛ dimä bia rɔ moc kɛ region ni kɛ dimä cia bi te kun nath kɛ wä yɛn kɛ yɛn cɛy tɛn ni kɛ yɛn thɔl. You are devil. You are not even human. You are double. Human always live with other people. Thilɛ human mi lo̱k ɣöö nɛnɛ bi cieŋ ɛna ɣöö kɛ kɛn yɛn idiɛn ni tin ca cak ɛ cɛy-tan. Gaat yɔ̱a̱ŋni. Thilɛ mi te yɛ. Yan a ŋɔŋ i̱ wanɛ nyuaa, wanɛ nyuaa, ŋɔm manɛ ŋɔm a nyuaa, ŋɔm manɛ nyuaa ŋuiaŋ ŋɔthɔ. Ŋɔm manɛ nyuaa mi ŋuiaŋ ŋɔthɔ teti. Tekɛ nyuaŋ mi tekɛ kɛ mun ɛ waŋɔ. Cak yɛn i̱ gaat bär kä ca wä ba näk kɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn te a buny, they are fed up with you. Go̱o̱r kɛn wä ba gaat bä näk. Wä kuɛ te cual wä phone ni de. Cikɛ fed up kɛ yɛ. Go̱o̱r kɛ wä ba bär näk. Wä Majaŋgɛr cikɛ fed up kɛ yɛ. Go̱o̱r kɛ wä ba bär näk. Kumɔ cɛ fed up kɛ yɛ go̱o̱r wä ba bä nak mɛ Nuäär. Bia wä nikä ku yɛn la cɛy-tan ɔ guäŋ diaal kä la yɛr wi̱i̱ a luäk ro̱l mun Nuäärä kä la yɛr wi̱i̱ a luäk cot piny ji̱ duel i̱ Nuäärä. Bia rɔ cuɔt piny ni. A lar ɛ yɛ yɛn Nuäärä jɔ̱ŋ kɔn i̱ di jɛk piny. Nyɛ ŋa̱c i̱ di la bär ɛ cot ji̱ duel i̱ kiɛn tɔ. Bär ɛ ba nɛn i̱ kac ɛ ji̱ duel an ɛ ba ji̱ cuɔt kɔɔr ɛn bär mɔ. Kä ba ciɛ muɔɔr i̱ muny i̱ man i̱ kiɛn li̱w. Puɔl yɛn ŋa̱a̱ kä yɔw wi̱i̱ yɛn ci ben a näk, ci ben a näk, ci ben a näk. Kuc lɛl yɛn ɣöö yuk cuɔt duëëlu. A lar ɛ ɣɛn bɛr thilɛ bar mi kac duëël kɛ ni̱n i̱di. Tëë mi a ben i̱ bikɛ näk kɛ näk mi kɛn kɛn ɛnɛ bikɛ ɣöö ni ɣɛ jɛn di̱t ma diɛn ɣöö. Thilɛ mi ba go̱o̱r kɛ kɛ i̱ tik. Näk ɛ yɛ kɛn ɛ näk dɔɔl thiɛn ɛ gua̱a̱ kɛn dɔ̱ŋ i̱ nhɔk thiɛn. Bia kɛ nɛn kɛ cuk bä bil pa̱a̱m bɛ ba bä ni yɛn jɔk kiɛɛr ɛŋɔ wen ɛ kɛ Gambɛl bia yɔr ɛ gua̱a̱ wä yɛn thi̱n. Ɛn täämɛ ɛ yɛn gua̱a̱ bä la̱r yɛ la̱r ɛn yɛ wä yɛn Nuääri ti la bɛr ɛ cuɔt dueli. Be careful. Okay. Just be careful, my friend. Don't put Anyuak again in your house. Kä wä bɛ rɔl wä thɛp. No safe for Anyuak. Anyuak are a devil and the snakes and Satan. We don't need them to be put in the house. Let's kill them all. Jɛn a go̱o̱r ɔ bi a liŋ ni mɔ bɛ tuɔɔk ɛ ni̱n iti. Kä ji̱ ram mɔ kac ni raar wä cu raandu mi ca raandu näk pan kä jɛ nɛ ba kɛlɛ kä nɛ wä rɛw ɛ tɔ. Mi ca raandu näk rɛydiɛn jiɛc rɔ̱kiɛn ɛ gaat guur. Wiaa ŋa̱k kä kɛ bär thilɛ ram bi ruac kɛ yɛ. Jɛn ɛ dee la̱r yɛ bia te mal.